Minu meelest toimib tööriistade maailmas selline asi, et mida aasta edasi, seda kiiremaks see tööriistade ja tööriistatarvikute arendamine läheb. Et kui veel, ütleme 10-15 aastat tagasi oli saeketas ja sellega sai siis lõigata kõvemat puitu ja vähem kõvedat puitu ning võib-olla tehti enam-vähem vahet sellest, et pikisaagimise saeketas ja ristisaagimise ketas, siis tänase päeva seisuga on tegelikult hoopis teine maailm. Ja ka minu jaoks, huvitav, Makital on välja tulnud uus saeketaste sari F-ikut, kui te kauplusesse lähete ja silma alla jääb, siis tingimata uurige natukene lähemalt, millega tegu on. Ja nii nagu mina tean, on tegu siis selle asjaga, et on kaks võimalust. Tõepoolest arendada siis tööriista, antud juhul siis saagi, muuta ta tugevamaks, võimsamaks, panna talle uued akud sisse või teine asi, muuta efektiivsemaks saeketas. Seda on võimalik niimoodi teha, et on väga täpsed on need saehammaste nurgad, vastavalt sellele, mida siis me tahame lõigata ja mille lõikamiseks on ta ette nähtud. Teine asi on see, et sellel uuel sarjal on siis pandud rõhku ka veel sellele, et saehamba paksus ja ketta paksus, need erinevad piisavalt selle jaoks, et kui hammas on oma lõike teinud, siis ketas, kui ta materjalis edasi liigub, temal nagu külghöördumist ei ole. Me vajame vähem masina jõudu ja see tähendab, et ühe akuga me saame teha oluliselt rohkem lõikeid. Ja ketaste pealt ma liiguksin sellise tööriista peale, mida ma loodan, et nurgakivi vaatajad teavad ja tunnevad. See on nimelt universaaltööriist. Universaaltööriist selles mõttes, et vähemalt mina kasutasin aastaid tagasi, kui see tuli turule ja kasutusse, ma üritasin panna sellele nime, et see on vibrosaag, aga siis mulle tehti ikkagi selgeks, et tegemist on universaaltööriistaga. Tal on terve rida erilisi terasid ja sellega saab lõigata puitu, metalli, sellega saab lõigata pehmemaid asju. Näete, selline huvitav koonusekujuline tera, tal on peale kirjutatud, ta on vuugilõikaja, aga põhimõtteliselt, kui natuke lähemalt uurida, siis on näiteks, kui meil on avatäited pandud paika, aken või uks ja millegi pärast on vaja kätte saada see montaaživaht sealt vahelt, on vaja akent välja vahetada, siis noaga nikitsemine, see võtab üsna palju aega. See konkreetne tera on vaata spetsiaalselt selle jaoks loodud, et me saame need montaaživahud, need sellised pehmed asjad sealt kätte. Üks huvitav tera, nagu oleks võetud saekettast välja üks sektor tera, millega võib lõigata nii puitu kui metalli. Üks asi veel, mida tahan näidata. Puurimistööd. Puurimistööd on alati selline natukene probleemne tänapäeva ehituses ja remondis, et meil on, võtame näiteks, vaja mingi bruss kinnitada betoon pinna külge. Kasutame naeltüübleid näiteks. Kui tahame teha koha peal paigaldust, siis paneme selle brussi paika. Kõvasulampuurid, mis on betooni puurimiskõlbulikud, need ei taha jälle eriti hästi puitu võtta. See tähendab, me peame vahepeal tegema mingi puurivahetuse või peab meil kaks tööriista olema käepärast võtta. Makital välja tulnud selline universaalpuur. Peaks olema väga hea lahendus just sellele probleemile, mida ma praegu kirjeldasin. See tähendab, me paneme mingi brussi paika, näiteks vundamendi peale esimese karkassi brussi, selle puuriga, puurime läbi puidu, puurime läbi betooni või betooni sisse siis, täpselt nii sügav augu, nagu meil vaja on, paneme tüübli vaika, lööme kõksti kinni ja sellega on asi lõpetatud. Teine asi veel, teritus on siin selline, silmaga vaadates juba, et see lõikab tõepoolest nii
puitu kui ka siis betooni ja kuna ta on tavalise sabaga, see tähendab, seda puuri ei kasutata STS otsikuga trellides ehk siis teisisõnu lööktrellides ja sellega tahab teha nii-öelda vaikse remondi, näiteks pühapäeva hommikul, ma kujutan ette, nii kui Nurgakivi saade on läbi, tahate kohe hakata pilti seina panema või telekat kõrgemale riputada, naabrimees võib-olla magab veel, siis selle võtate välja, puurite vaikselt augu seina, panete oma pildi paika ja nagu öeldakse, asi ants. Aga tulen veel korra tagasi universaaltööriista juurde. No siin ma võiksin hetkel nagu küsida, et mõista, mis see on. Umbes samasuguse pinnaga universaaltööriista nii-öelda tarvikuid on ennegi turul olnud, kuid see on puidu lihvimise tarvik vana mööbli restaureerimisel, kus on tihti peale nurgakesed, niisugused peenikesed kohad, kuhu lihvpaberiga lihvides me kumerdame nurgad ära, ühesõnaga see töö ei taha hästi välja tulla. Aga kuna see on sellise tugeva metallplaadi peal, ta on jäik ja siis me saame päris nurga sisse, me saame hästi puhtaid puhastusi teha. Noh, mine tea, praegu kevad tulemas, inimesed hakkavad vanades majades ja maakodudes aknaid renoveerima. Igal juhul super värk, aga ilma kruvidata me ei saa tänapäeval. Naelad on mõnes mõttes minu meelest peaaegu, et kaduvus ja minevik, siis kruvikeera ja otsikuid nii imelikku ei ole, kas siin on võimalik arendustööd teha. Ja Makitel on välja tulnud uued otsikud, näete, nad on tumedat värvi ja ilma, et lugeda reklaamlehte, võin kohe öelda, et tegemist on siis hoopis tugevama metalliga, nad peavad paremini vastu ja nad on ka täpsemalt sobivad kruvi pesadega, siis ütleme, kas tegu on ristotsikuga või torksotsikuga, nad istuvad paremini sinna sisse. Kokkuvõtteks, mida öelda? Hoidke silmad lahti. Kui lähete kauplusesse midagi ostma, siis peate kindlalt teadma, milleks te midagi ostate. Kui juba siin tuleb, et ka saeketastel on ühed kettad on puidu jaoks, teised on metalli jaoks, kolmandad on näiteks laminaatplaadi jaoks, hakkate ise kodus mööblit tegema, siis kindlasti tavaline puiduketas ei ole sobilik. On vaja spetsiaalne laminaatplaadi ketas, siis on päris kindel, et sealt plaadi servast ei löö kildusid lahti, et teil tuleb ilus puhas lõige, saate omale korraliku kapi või riiuli tehtud. Nii et täpsus ennekõige.